Hello guys, we will explain about type of translation. We are Octaviani, Nafa, Nazwa, Anisa, Widya. I want to explain about interlingual translation. Interlingual translation is an interpretation of verbal side by means of other side in the same language. Penerjemahan interlingual adalah perjemahan yang dilakukan pada bahasa yang sama. For example, I don't like durian, same with I hate durian. Interlingual translation or translation proper is an interpretation of verbal sign by means of some other language. Interlingual translation or translation proper means translation from one language into another language. So, maksudnya di sini adalah penerjemahan interlingual atau interlingual translation adalah ahli bahasa dari suatu bahasa sumber ke suatu bahasa target, di mana penerjemahan ini mentransfer teks secara keseluruhan ke dalam bahasa lain, baik makna walaupun wujudnya. Penerjemahan interlingual ini sering kita kenal dengan penerjemahan yang kita lakukan secara umum. Maksudnya adalah kita sering melakukan penerjemahan ini di kehidupan sehari-hari kita. Contohnya seperti menerjemahkan bahasa Inggris ke bahasa Indonesia atau menerjemahkan bahasa Inggris ke bahasa Perancis. Hey, good morning. Do you like the weather? Katanya, selamat pagi, apa kamu suka cuaca hari ini? Ya, saya suka cuaca hari ini. She said she liked the weather. Where are you from? Dari mana kamu asalnya? Saya dari Medan. She said she from Medan. Oh, it's far from here. Are you coming for a study? Katanya, apa kamu datang untuk belajar? Ya, tentu. Katanya, ya of course, he coming to study. Oh. I will explain about intersemiotic translation or transmutation. It is an interpretation of verbal signs by means of nonverbal signs systems. Artinya di sini adalah menerjemahkan dari bahasa verbal ke nonverbal. Misalnya ketika kita menonton sebuah film, terdapat subtitle yang tertera di bawah, dan itu sebagai kita sebut nonverbal. Selanjutnya, aktor dan aktris yang sedang berdialog di film tersebut itu kita sebut sebagai verbal dalam intersemiotic translation. Dovkin. And you must be Mr. Adams. Beautiful car, Mr. Adams. Ah, the Royce. Ready, sir. Thank you. Shall we? Let's go. Command accepted. So what line of business are you in, Mr. Adams? Dovkin. Sorry, yes. I'm Mr. Adams, and you're Mr. Whoever you said you were. Well, Stop! Oh, sorry, I thought I'd forgotten something. Okay, and the next I want to explain about extent of translation, full versus partial translation. In a full translation, the intertext is submitted to the translation process. Penerjemahan penuh itu ialah semua bahasa sumber dapat diartikan ke bahasa target. And the next, in a partial translation, some part or part of the SL text are left untranslated. Penerjemahan sebagian itu ialah ada beberapa dari bahasa sumber yang tidak dapat diartikan ke bahasa target. So in level translation, there are two translation. First is total translation and second is restrict translation. So in total translation, the target language material replace all levels of the source language text. So in restrict translation, is it the replacement of source language textual material with equivalent target language material at only one level, whether at the phonological level
and graphological level or at the level of a grammar and a lexis. So, maksudnya adalah di level translation ini ada dua translation, yaitu total translation atau penerjemahan total dan penerjemahan dibatasi. So, dalam penerjemahan total maksudnya adalah materi dari bahasa target menggantikan semua level dari teks bahasa sumber. Kalau penerjemahan dibatasi maksudnya mengganti materi tekstual dari bahasa sumber yang memiliki kesamaan dengan materi bahasa target hanya pada satu level. Misalnya pada level phonological, graphological, atau level grammar dan leksis. I will explain about ranks of translation. So, a third type of differentiation in translation relates to the rank in grammatical or phonological hierarchy at which translation equivalence established. Jadi, jenis diferensiasi ketiga dalam terjemahan berkata dengan peringkat hierarki tata bahasa atau fonologis, di mana kesetaraan terjemahan didirikan atau sangat dibutuhkan. Okay, so the phonological translation is the way in translate word without change the sound, but can be different in written. So, phonological translation as a process of translation from the source language phonology replaced by equivalent target language phonology. It only done in grammatical or lexical, and phonological translation is done if the translator cannot find the suitable word in a target language. Graphological translation is retract-rich translation in which the SL graphology of a text is replaced by equivalent graphology. That's all our explanation. Hope you can understand about this topic. Thanks for watching. Bye bye.